Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Yesterday we got the episode 2 of Umnakwethu. We currently have the new season. When you see your partner engena nje nomseleni ubaba umseliko, just know uba kusubile vele wenza umthandazo nje wakho omncinci. Kule episode yale veki ke uKabelo ubize utata umseleku uthi uzocela isithembu kunkosikazi wakhe uPortia. Badibana around 2015, so around 11 years bebonke. Uthi ke uKabelo lo muntu wakhe amcelela isithembu seze wade waba pregnant. uPortia ke on her side une-younger sister. Usister wakhe ke bashiywa ngabazali babo bese lo sister isemncinci, and then uPortia watake over wamkhulisa usister wakhe wamkhulisa as umntanakhe. So uthe xa idibana ke noKabelo xa kumele ayotshata naye kwafuneka ayotshata nosista wakhe. It makes sense because kaloku ebezamshiya nobani abe ekhuliswe nguye uPortia, so wahamba wotshata naye uyanga sister wakhe. So le nyoka ke ngusista wakhe uthe ngo-2016 efika nje kulo mtshato kaPortia noKabelo wafika wajola noKabelo. Imagine ubrother-in-law wakhe indoda kasista wakhe, I mean usista wakhe lo amkhulisileyo wamenza lo mfazi anguye namhlanje, lo seyikwazi ngoba makalale nomyeni wakhe. Yo, this is very sad. I mean uthandana kanjani nendoda kasista wakho i-10 years yonke, because if u-main wife una-11 years bebonke noKabelo yena una-10 years, so unyaka nje uyi-1 in between. So oko le nto isenzeka kusenzeka umshosha phantsi nje phambi kwaPortia, yena efihliwe lo yangasista and e-comfortable kokufihlwa kwakhe. And the worst part upregnant, usista upregnant for uSibari benayimomishi lo i-mincemeat. So ngoku babiza utata umsele kule nto yabo bayayihombisa bathi bafuna benza isithembu. Seriously, le manyala wabo ngole nonsense bayenzayo bathi bayenza isithembu bafuna ibe sisithembu. Yo hayi azange ndibe happy kanje yile nto yenziwe ngulo mntana, and the fact that akhange ayicinga into yoba usista uzofila kanjani uyo yonke le nto ndiyenzayo yonke le minyaka. Khange ayicinga into yoba makhe ndiyiyeke, mhlawumbi ithi ivela ngaloo mini ivele seyinto eyayisenzeka engasenzekiyo, uyaqhubeka nayo and then nawo uyahambisana nokubizwa kootata umseliko uyohlaza usista wakho in public. Uthe xa ingena kuyanga sister uPortia wathi, hey hayi mntase kanti nawe ulapha. Akayicingelanga at all uba yonke le nto ngulo mntase luzocelelwa isithembu. Uthi hayi mntase nawe ulapha, khawuve le nto uSibari wakho ayithethayo uthi ucela isithembu ufuna isithembu. Uyayivana le nto ithethwa nguSibari wakho, akayazi uba usista wakhe lo olalungu uzocelelwa esi sithembu. Uthe utata umseleko xa isithi hayi nguye lo sizomxelela isithembu akhange abhilive shem umntana abantu, uvele wahleka wathi like really ayiyonyani ngumntakamama lo ndimkhulisile, uyafana noba ngumntanam. Ibibuhlungu shem le, ibibuhlungu kakhulu. I mean usista wakho after kukhulisile yonke le minyaka wasacrifice yena, wasacrifice ubakho bontwana, wangumzali esemncinci wakhulisa wena. So ngudanki wakho omnika wona lona. So unobe becinga ntoni uba usisi uzovuma uba manditshate nendoda yakhe and then ndibe yi-co-wife yakhe and then we live happily ever after. Hey hayi bephupha shem. I feel for uPortia shem, I feel for her. Ingathi angaba right kwi-betrayal enje urecover kanjani. Ubetray ngusista wakho lo umkhulisileyo wangumzali kuyo, ubetray indoda le yakho umyeni ayinamsebenzi ke leyo, bayabhetraya. Kodwa usista lo wakho nayo le ndodanyana ifuna esi sithembu xa uyijongile it's not make sure. Ithe xa isiwa le kuPortia igila yabanjwa yi-security, iphuthuluzwa yi-security, wambamba i-security wamfunqula ngathi ufunqule ingxowa yamazambane. Yebethu nayo le ndodanyana nale ifuna isithembu yabe ikhala phantsi koPortia. Yho yebethuna nakho yayo kwasayona le, makayishiye apho uPortia ayishiye nayo nosista wakhe. Bayafanelana, iintliziyo zabo zimbi bayafanelana bona bobabini. And uPortia azathi danki because lo sister ebengambulala lo uPortia, ebengambulala seriously because ufuna le ndoda, ebengamtyisa nje ityhefu azokwazi ushiyeka nale ndoda because cacile uba yile ndoda le ayithandayo usista wakhe akamthandi. Yho ibibuhlungu kakhulu le episode bethunana, ibibuhlungu. Andayi andifuni ungatsho umntu unzulu ungabothi uyamazi umntu, ungabolinga uthi uyamazi,
usikhombisile usista, igama lakhe ndilibele and andikhange ndibe nalo nomdla woyolikhangela uba ungubani exactly. Oh hayi shame. Okay guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, ndinithanda. Bye bye.